Hallelujah. Ia le tua le nei taeo. Matango fia le tatou whenua le nei taeo. Patalo fatuai. I sunga whawhengainga mo la tau whaletua. Ia le ngata lea. Malo le ka le sia i ta mama tua, tina matua. Whapea i tatou umala wa osam tua whawhine. I'm sure they nei taeo. Sa whamanuia ina o tau. Hallelujah. A whai oe sa whamanuia ina nafi malas palele. Amele alanga hallelujah le nei taeo. Yes, hallelujah! Woo! Uno mailo wow. Lau taitaina i tātou se talo ia na amataina i leo tātou. Bia le tua le nei taeo. Ta mama tu o mai le nei taeo. Fio mātou lote vivi i atu oi. Masi i tia lo suafa i le nei taeo ta ma. Matango fio oe lo mātou tua. Le nei vai aso atua. A le nei aso o mātou whaamanoa ina le tua ta mai ma futa i ma oi. Ma whaafoi atu lo vi inga. Ma si tia oe le tua ta maa. Ua o oe ono mea i le vi inga le nei tae au. Talo lau whanau whaatasi mai. Ia te mātou umalawa whamanuia mai ai mātou. Whapea i lātou alo whapea na mātou maa futa i lunga le ea ta maa. Ia iai lau tau singa ma lau whamnianga i lunga i ai mātou. Whahui ai mātou umalawa le nei tae au. Aua ne iai se anganga i fwoi fua le nei tae au lo mātou atua. A ia whapea na mātou ala langa whaftai. Awa o oe o le atua e whamaoni. O oe o le atua e alofa. Ono lo swafa Yesua mātou ole malau atuai. And all the saints said, Amen in Jesus' name. Hallelujah. Tulai mai le nei tae au. Tae au le nei ia. Tato oe whawhiwhia le atua. Hallelujah. Hallelujah. Tato oe whawhiwhia le atua. Whawhoi le vi inga le atua. Awa le atua e matango fia. Amen. Lulu e sine nai lo whale tonu le nei tae au. Woo! Hallelujah. Here we go. Come on, back. Woo! Hallelujah. Be your tomorrow. Here we go. Luluina, la fotuina, e whaatu atu valeina. Low to her. Lo atua, te avea, te papasili o na mawalunga. Te papau, ati o nga au, o te whaia lau finaunga. O lawa me todu, e mai a Yehova, te tofia. Pese mai, soi fua low to her. Soe fua lo atua, soe fua lo atua, e whalau lele o ala, e mua mua i o
Sauni lau vi inga le nei te au. Hallelujah. Fasa o loto o le nei te au. Hallelujah. Tu watu lo nganga le tua le nei te au. Awe te popole lava se isi lava mea yo au ta. Hallelujah. Ai wala au atu le tua o lo fatali mai o ia te o le nei te au i lau vi inga. Famanu ia le tua ia te oe. Oh, oh. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Holy Maya Yesu, Esia he lo leo hallelujah. Hey oyate o mea umana efa matauta wo lo mato. Pese mai si o lima. Esisi olima ya Yesu, Esia elo leo hallelujah. Ei foi ate o mea umana efai matauta wo lo mato.
suma yo lo ya le mama. Hallelujah. Oh Lord, ya le mama du. Ole atua ile mene. Wa o falongo ina lona mana. Angalele. Hallelujah, hallelujah, Jesus.
Hallelujah, hallelujah, Jesus. I'm telling you, chua mato iloha. So se mea lo ia ilo mamalu. Le ngata i te tonu le mato tapua inga le nei tai au. Lo mato whalongo ina lo mamalu I so se mea. O le ata lea. O lo hina ngalo. Ia mato iloa lo mamalu. Mato iloa lo taua. Mato iloa uha manu yanga. E hala mai ate I mato. Ta mato te whawhetai lo wanga le leima lo alopa. E nama yaso sa mato whea ngai ma whea au mangaluenga. Mato te whawhetai lau a whio. O no whaamanoa mato taimi. Mato te homai mato te whaalongolongo I lau tiu o honga. Mato o mai e vai lau mamalu ma lau sili ese. E pa ia o e pa ia mea uma. Na e whaia mo I mato. Ia ilo wanga le leile mato sauninga. Ele nei aso. I uiante o e lo lava vi inga lo mato tama. O no lo suafa Yesu. Amene ma amene. Tatu walala mai lalo. Pamsai. Ia mo mua ona avela pamsai le tua. Ona lona lofa malona ngalelei ya te itato. Lana tausinga ya te itato. Mafuai ona. Tanto o mai tanto te tapua I male fia male sauloto. Mai ya te ia. Le malosi lea. Ele ia se si na te o mai le malosi. Ya te itato. Na o le atua. Na te o mai e malosi ante I tātou. Ia, nua lau whawhetai ia, ne yaso wa le no foia po ele no fo tāwita, ia ona o se walau lia whapitoa foi, I lana au auna ma le whaletua, e mai se ho inisio le tātou e kalesia. Ia whatalo whatu I tātou e kalesia. Ta māma tutua, a pea ia tina, au tala vau e mai se I tātou uma. Ia whatalo whatu foi o ai foi e fou mai le nei aso. Ia ele whamanu yanga le tua ia te I tātou. Ia o sina upu whamalosi. Te loma sauni I te whoai I le ngaluenga le tua. Tu e lau tusi salamo e se lau sulu ma le iwa. Whaongai lau tusi. E po ale fai upu. E le umi hoi se wha malosi. Salamo se lau se fulu ma le iwa. Fai upu e lima se fulu ma le wha. E upu ale fai upu. A whai lau a maua. La tatou whai tau whatasi mai ai. Ia. O autu la fono. Wa whaia ma upese. I le fale o te au mawai. Le upu le antavita. O le tangata e nau I le tūla fono I owa. O le tangata e nau I le fina ngalo le tua. Mai, o au tūla fono e whai maa o pese. E tau mai e ante I tātou. Pai mai, so se fale au maua I tāwita. Whai mai e pese I le upua le tua. O te loa fo iana pe ola mai tāwita e sauri tātou sauninga ni. I o lai pese e ala I le fōai. I taimi nei o tātou sauni atu I ai. E o te lola. E se le mana I o lou pese I lou fale. E sau nei e pese. Pese e ala I le fōai. Awa le fōai. O le fōai. E ala mai ai wha manu yanga. Ai waila le salamo e lua suru ma le tolu. Mai mele le whai upu mo mai tāwita. O ioma o lo leo ma moe o ia. E le ai se mea o te mativa ai. Ai le mole mana ia. Mole sangata na te loa wha manu yanga le atu.
Mai ele ai se mea o te matiwai. Ia o se wha malosi na le tātou a inga le nei aso. E wala au atu tātou asa wha mole mole. Mole au ina le tātou taulanga le nei te. Su mai luma nei wha mole mole. Ia le tim wha mole mole usu mai tātou pese. Au le tātou taulanga wha mole mole. Manuia vai, manuia laulu, ua manuia mea uma, manuia olima, manuia vai, manuia laulu, ua manuia mea uma, manuia olima, manuia. Ua manuia mea uma, ona o le alofa ma le anga le lei o le antua, le antatou te talo. Amtai le antua lo mātou ta mā whaafetai lau poai, ia te I mātou e ala I lau ngaluenga. Pamanuia e tusa o le mātou poai le nei aso, ia whao ngā ina, a wale tau tua ina o le ngaluenga lo mātou ngalulue ai, ia whai, ma wha manuianga inisi o mātou uso o mātou ainga ai maise le community o lo mātou ngalulue ai I to tonu le nei atu nua o Australia o lo mātou au mau ai. Ia ilo wanga le lei mea uma le a mātou whaia. Ia vi ia I o lo mātou ta mā. Whaaftai Yesu. Amene ma amene. Ia nei taimi ia le atu lo sunga ia sempa mole mole. Ia mole pole kalame. Ia poai fo inisi e foe. Fia mole mau ia e maise fo le. Mafutanga tina sa tātou whenga ia. Ia le atu ia sem mole. Wha foe ina foi o le nei polo kalame. Ia mai sau pati tele na wha mole mole. Hallelujah. Hallelujah. O an tātou. La tu atu le peo na whasau noa le sunga ia Pepe William. O ana nafi na whai ei le conference na tina. Ia. O te iloa lea fo ina tapu wai fo ita maa awa fo le tau po kalame ana nafi. Ia mana ia la le tu atu le avanore nei. O la vantina se to tolu. E o mai e shea atu po le ase mea o ngā ua whai e le atua. Mo oe ona o le tātou conference whawhine I na whai. E o wau te alofa nai tō ina ua whiu nai tō ina nofo whātalitali po le are ta ine umai. E whatoa uma lava ua tea le rima le atale ono le fiafi. E o le alai wala ua tuai ma le whaaloalo I le tina po ai lava se si e fia share. O le ase mea o ngā ana whai e le atua mo oe, e wana mātou whanongolongo mai ana nafi, e talie, whatangis, talie. Ia mana ia la leo mai fo ina leo na ranka po ai mai le fionga ia tofi lau foi, ma sunga foi ia pipa vidiamu, ia manis foi o whawhenga inga foi. A wale tō waso ana nafi, ia balaua toi lola, ia amata mai le tina ia leo aina le oina osu e lau kusi. Sau e whaisa o almeana mai le tua ia te oe, ia ona sauni mai leo le skolua. Poi la vase na fia sau fisia ele angle le yo le tua le mena fai le tua ia te o tauti na na. Poina. Yeah. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Glory to God. Tu fatasu au netaya. Avista langa pati vi ele tu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia netaya fati ia fo lo matua. Amen. Hallelujah. Sound uni alo wala wina oya. Hallelujah. Praise the Lord. Ole me na mai ele tu ya ta wana nafi. Ba emo ta to fa lainga. Ai time ta tu ba utu. Ei. Awa ngale. Ai na to fale tua male upu. Na wa mai ana o mai le upu le fa mai. Fa mamalo loto. Ba ole loto. Wo umana fu aya tele tua. Lo mau Yesu tonu lo loto. Lo ia foi lo loto tonu ya teia. O oe mahau ole loto le tua. Lo ia le tua tonu lo loto aya. Aulan teu le fa ila. Awana tato to fa longo me foi au tua na. Me leanga uma au tato to fa longo ia. Pero vai mai na fi le planque que o lule le ia. Ia soli. E soli fa pengale le angal pol yuni le me tia pol. Ke me ke kai. Langa e fia mai bui la ka malo ngo. Ale ai. Toli la le pol yuni la. Leo pon sale leo la. Tau tina le taia wa fa manuia lava lo loto pa mama lo loto pa mama lima pa mama toa lo tino ato langa o ala tau langa pa ia lumba le tua o te fata tali la le taimi e a fio mai a Yesu a o ma lo si fa le nganga tato matutu a fa le nganga na o tato wa pa tule upulo fina ngala mo tato lot le se ngata to tio mai le asa malesa e fa alonga e fa fonga tu la foi fa mai ya ta pungi loina de ile tu swa fa Yesu amen glory to God I said ia vi ile tu Faftai le tua tele matele ni mea o ngana maua nafi. E alu le ne yaso e whamatala. E le uma mea na maua nafi. Ai o te fiamoni mau mo faftai le tua o no le avanoa na tuina mai na whaapea na utula iai. O te tautala I luma le conference. O te vi ia le tua le taita inga le angangapa ia ilana au aunga ia nesa. E tu sai fo e matofinga na iai le aso nafi. O le aso nafi o se aso mua mole wo utu luma o ni mea whapea. O le mea mo ni lava na. Ai o te whaftai e le atua I le maalosi e o mai. Ma le toa e mawhai iai o na feisai foi I le wala au o le atua. E peo na utu ai se mea na iai na tāpena and all of a suddenly na change mai le tai au na nafi po le tasi le vaveao. Na sui mai ai e le tua mea na o ta pena pe ni mea na vava ai. No walu la na nafi. Te loe tele ni mea ai se mea na tu le tua ya te au. O le upu na tautala le uso ya ese fapia hese. And I say, Lord, thank you. I need to learn how to be kind to myself. Ai walu al pen maftanga. A whaftai le atua lana au auna ia vai. Sau noa le tina ia vai le upu le akara. Le tina ia akara. And I'm standing here and I'm one of them. You know what I'll tell tina ia vai? Tell you the whole day yesterday will never not fear disappear. That's the truth. Because as I said, this was my first time. No whapela ad, wal whapeva nesa ia o umaro tato. But somehow, ele ai. O walu ana po, pe o upu e tolu na mai e te au, whapea o le seed, faith, and authority. Seed, faith, and authority. Na mai le te au whapea, o mea umana lulu I ana nafi, you take it by faith, because you have the authority. You got to know you have the authority. It is seolai promises ale atua na whapea na tiliva mai pena lulu I na nafi. Amen. You know, walu ana nei le tai ao, na uma tu lo le conference e tu lo, wa e sau mole mole manava tu lo. And that's how you know. Le mea na o nofo ma ua nafi.
Mole le manawa say too low to a sau malafia mo and tail on tau no le fale le se mato tala me se whanau. But tala se whanau, where were you, Mum? All the conference. That was it. Next minute, kwa wala ni talifa. O to tuli mo fatuli atua, Lord, I am so sorry. I felt like I didn't give my best. I didn't give everything that you gave me to say it yesterday. And I'm so sorry. I know for get ready. Next year, run the coffin nisi, ngana Samoa. So if you are here today, afayolo mana ongale na, o levana if you fafofonga is a coffin nisi, ilau oe lava ngana. This is our time. O le upuna mai le tua whapea, God's love. And that's the theme for this conference. God's love. If after yela le tua ilevanoa na mai Vanessa, without knowing, ole mea lea wa mai ai, this is my training to prepare myself for the next level. Ile nganga maulalo iluma le tua o te whafta iai, ile maftanga tina, le warriors of Christ, whafta ile tauta talo, ua mawhai ai no utulai, iluma le aswa nafi. Lua la whaftai le nei tai au, i le whamaoni ma le alofa le tua. O mātou wa aia mātou mori mauai. Le tamā, le lua po le mana mea, le tinai a fofonga, o mātou iai le nei tai au. Ina ua tali le tua, le tatalo, pe ona iai le mana onga fo le tina. Ina i whape ona iai ma le tamā, ina ne yaso. So, I really need your prayers. We all need to pray together for this conference wa maele tua mo tātou tina Samoa I lau oe lava na nganga ma la o ngangana ina ia mawalunga I pea le vi inga o le tua for a date in a month no tanoi la Vanessa ne tai au mai Vanessa maybe that's too long so okay let's pray po le ale taimi o le afasino mai le tua whatau nuu ai lana pokalame ma lana popuanga You know, mai le me ole conference na over aia le tangata o le moli. I think we all know le mele kia le Olimpika, you see a person with a torch o lo tu ilunga. Na mai le te au tau popoto. Le you know le revelation le tusi lo tanoa I tau popoto tau po va lea o te loa wo le taimi that we become tau popoto. A ta penga le fatalitali le fatwa fayava. Mana o mia le fatu muina o tatu swau ya fio mal fatu afaiava ele pe tatu la mepa la ngai tumu tatu swau ele swafo Yesu amen Ete mai patina mo sa fa swafa malo le tua Malialio Yesu Kiriso. Ia ai netai au te eluani mea o te fia watu ai netai au sa o moli mau le asolea male conference le na whai nei e selma tautia o tau nai le iai e se whainga le atua na whai. A mata mai lava le poles wharaile I le whanau e o mai ana nafi le mata utia o le upo le atua. E ui ai na mai tusi o le whenga intua I matala ua levan tatu whaalongo iai. A le au mainga o le upo le atua le neiva yaso le nei weekend e fau mea umai le whaalongo. Ia I lau au mai lai le poles wharaile matau tia lau whaalongo I le au mai ele tinalea le teino o Esther o tau tamaitai la aiti o Esther na koli tono le o le whale le tupu ilo na sifulu 5 tausanga. A o tupu wa e tatou whanau teine. La o tau na tatou mauti noa. Tau le whanau la iti. O tau whiola e lava male wala au wina le atua. Ia a mata atu nei o leto i eini aso. O po fo I le taimi o tatou wa ai atu ia I le fio mai o le ali. Ia whaongal nei taimi tatou te mawhau whauai. Le mea o lo I elo wala au wina. Le mata utia o le ola o le nei te ona o le usustai. Ona o le whaalongo. Le lei o lana whaalongo I lona tamana tausia o ia. Ma le leila na whaalongo I le atua. Na whaatau nui na ilo na wala au wina. I le whaola ina o le nuu le atua. O mai lea I le asoan nafi.
i le tina ia ruta. Ia o mawhau loto, i le mea wasuia ai ia au, e le atua ia ruta. Na o saumalo ingoa, e selo ingoa pepe te ena, ai whai mai le atua, ave e selo nai ngoe te ingoa ai, tu atu ruta ia te oi. Na o mawhau le, o le characters, o le ngā luenga le tina le nei o ruta na whai, o le tausinga o lo na mother-in-law. O a foi sa o tausiolo o tina, le tina o la o tane, tolus fulima tausanga, ana o le saula vai nei ia ai maliu lo se o tina, ia o na o mawhau le ili a ngā, mo le mea le ona i o mother. Especially tātou nei e tausia tina o tātou tane. Whai whalelei, tausi whalelei, tausi mal whaamaoni. Ia peila wolo o tina. A wai whaamanuia le atua wai whaamanuia o ruta sai ai. Ia mal tina muli na o whaalongo iai. Tau tia whai lau whaalongo. Tina lea ia Eli. Le tina lea na ia whaatama ia le fili o Israelu. Na ia whasi o tia. Na sulu wha ia Eli tupu. Na sola i ona vai. Ia e na sulu atu tutono le whale i o le tina nei. Ele e iai se pole. Na matua i loto tele a. Matua i awa ele pine o le whale i e. Ia ai pingi ele fili o Israelu. Ia ele taimi e tusa lava pe tatu tele taua oa. Taua loa. I le tātou a whaalongona i le tātou anga nuu. Ai ia ele taimi e wha ngā ai o ele atua. I lana whi au malana ngā luenga. O leisi la au moli mau. Ona o le vai aso le nei o le conference. A mata mai aso lua nei vai aso. Na teka ia o le fili. Tele i o mea sa au kousu ai. Especially my health. O le poti mea o afia ilo tino. Aina o loa ina. O le ateka le fili. Ona ina ua fole vanessa le conference. Na mai le atua ilo loto. Tango e sponsor ni tangata e mai le conference lea. Ina ia lato whaalongo i la upu. No tango i le sponsor ia tina e toa lima. Ma te ne te toa lima. Ia, no, na mo mua tutongi. Ai ile nei alumanga, te tataloa. Ia au mai ne tangata e te wa e sira fio. Tangata o lai le mana onga e nau lau upu. Ia, to tele ala tangata na o waluwala au wana. Na tutongi mua. Ai o waluwala au muli. Ia o le to tele o isi au vaenga. Whai atu a te ena. Ia aina o le taimina whaatau nu wai le lua vai asalu wai. Ia ua i oi ma mai le so lima ma saune lua. Ala vai aso lan tene. Na o saune e la o assignment na mai e vanessa e whai. O flowers o le fale. Aina ina ua o le so lulu. O latu le falo le fo mai. Ia whamai fo mai. Te le alu le fale, le avisa o le fale mai. O mawalunga lo toto walua se lau tolu wono le mena wa iai. Wa e o le tūlanga o le tangata wa. Wa o le toto le fai ai, ai te le alu le fale. Na ave o le fale, ia walu lo le fale mai. Le taimi a tono o iai o. Le hai amasa o popole, sa iai le file mbole atua lo loto. Ona o leo te tali tonu. O atak umanei. Ona o leo te saune fai o assignment ia whataunu. O whatulea le atua. Tau no ala whainga o te hui e whai. Le eisa o popole o iai. Au maile maalos. Whatau no ulau whina ngāno. O atu le wawea o le asuna. Le pōna wea. O lalo lo toto se lau fitu whao whai atu. Watu ia o le ala lesi mea whamai. Ia o lo walu lo le whale. O sao lo le whale le tae. O mana whafso o tae nesa. E le whai ateu. O sao le whale o whai atu. Tatani one esa mau pepelo. I'm going to stand up. I'm going to do my assignment. I'm going to fulfill my God's will. Ia no te vili mai elia. O le afataunu. Ai ina uma na drop mai te ul falsa. O walatu fo mai fa mai. Se la wal tasilo toto. O fai atu. Hey, o te talitonu I vavenga. I believe miracles. Try it again. No. Avelo ye maleti mandi il fo mai. Tanga tu fo mai e fua. Po uma ya se la volta si alu se la tur fitu. Oh fire. Praise the Lord. I told you miracle is happening now. Ona ile taimina o walwel fo mai. Na tangi lo loto faya tu tama na e vai luaina le sami ai o lau whanau. Na e tau fia le langi a wane e timu le toru tau sanga. Ye e tā ponia o wala toto o wane I o lo whai ai. E le ia o lo taimi. E o pepelo ia satan. Ai vi ia o e ina o walu tupulu wa venga il fo mai. Ia o le vi inga o le tua. Ia pe o la mo le maule na neta e au. Amen.
o te mana au e ona ia le tina ia Ruth. You know, o le lotupa langi e o foi konfringisi, e foi ia mata upuma launga, i le mele o le taua o le honoring o tina. O tina tato e kalesia, oka se mata o tia o tina ngai e kalesia. O te fia ona inga Ruth. O Ruth o le tangata o tina mua ngā totongi se fulu tangata, se fulu ia tamaitai ma tina ngā totongi e le tina lea mo le conference. She was the first one. Ia to e sau fai teu o tato o le conference, ia ai lenga mai, alu fale mai, o ilesi aso, alu fai anga teu. Praise God for you. Ia, pau lava le mea, o lo tele lava auro le atua, e le lava auro au, whamanuia lava le atua ia te oe ruta. O te fia whamanuia foi and honor, you know, whamaila tuspa ia, honor one another. Sorry, Sam, wa avelau taimi. O te fia honor foi ia ma moira, o la nas whānau wana nafi. Valus fulu whā tau sanga, o ma moira, o te fia ona foi le nei tina. Te iloa taimi uma au siaki ilo o Facebook message, e sauanga tatalo, e sauanga whaamalosi. You know what? O tina leia, o tina le e o atu le langi, o le tele o jewels ma tai mane ma rupees I lunga o lato crowns. Ia elena o la ua, o le tele o tina ma tautia o le nei e ka le sia, vi ia le atua mo o tau, ia ai o le lei o tamao nei e ka le sia. Ia tua, ia wao, lesi foi tina ma tautia lea, langa le o oe o mulipola. Oh, ia, ele umi, e pupu. Lea so nafi, o te tilo ai lunga le screen, ile amatanga al konfenisi, o le rise up, le upule na, e mo faftai, Vanessa, Pastor Vanessa, faftai mo le organizing o le konfenisi. It was a powerful and a blessing day yesterday. Vi ia le atua I le lola soifua ngā lulue. O tina umana, o speakers uma le aso nafi. E matua ova ma se lau pasene uma o tau. O le matua mata utia o upu. A mata mai ia tato tina whaleanganga. Se ia o ia mausa. A mata uma o ese o whanga o. I was so blessed. I was so blessed. O le mea wala ino, na whaatele ina lo mana o te tūma I lunga. O le mea lea sasau noa I mausa. Nei, ina ua o wala ne tae au. O le mea na o mai te au. O se kore whenisia tina Samoa. O le asana au mai, o le maunga. O whapea, o le maunga. O le mea pa ia. Maunga le atua. O le maunga foi lea. Na halu e o tato whao la ta talo ai. Ai la o tato tina o tato o maunga. O lea o se whaalua ai na ai le langona o musu ina ai vasa. Wo whapea oka se tele o tina amatu tua lea soa nafi. Ila o tilo ia lato soifu. Lea lala mai tina amatu. I think o lea la alu nesa. It's a time. Langa lean whai mai uma la o au telenga. Mo tina uma. I nā tutu I lunga. E tau mo lea li. Amen. Taitiri lava. Po tina, o le whamalosi fo I le nei tae au. O le tausanga fo. E whaia ele conference ati nā whasa moa I Wellington. Ko fio aku la I Wellington. Ko aku lea. Wa lewa umana, uma matala noa ma Nessa, ia ma le apostolo fo I ma Helen. O le tausanga fo, o le a whaia ele conference ati nā I Wellington. Ai o le a whasa moa. Ia mawala so pasese a mata
Ia na umalea Failesi Conference i. Hallelujah. Ia whaftai le tua ona nafi. Matautia le muva le tua tina. Matautia le muva le tua lewa iwa yanga whai ma lo leo whai ma le leo la paskolo. Mai kau I lango whee tina wa leo te tele tina. Hallelujah. Aore nei tai ao. O te fiatala noa I le tusi lea ngaluenga lona matau pue wha. O le ngaluenga lona matau pue wha. O le tusi lea na tusi e luka. Ua uma o na wha malolo ine pe te luma Ioane o le tamalo pipili lena no fo le whaititoa. O atu leo la ue la unga atu le falsa. Ai o mai lau fai taulanga ma la tou ia leo le malu ma lau saku kaio. O mai ka hofi kama. Fa mai. E au angai koe la unga. Ona amele o Ioane ma petelu. O Ioane ma petelu. Amele o loka fai pui. O le o tātou le kako serious le fai. I meo le wala uina o tangate o mai le tua. O na whamalolo le pe te luma Ioane o le pipili lea. Ai uma loka e lau fai tauranga, ma le au security kongo le malu. Ma le sedusi o mai la vana I ave ia la ua ia loka. O le mea la te fiatala noa le tai au le nei. O te fiatala noa le tā ua o lo loa oe I lunga o le atua. La ngā e whaitau le tusi lea. A mo so taimi ratu le whale whaitau ai. Whamai, na amele o tama ia loka. O na whaile ia I o lau whaitau langa ma lau saku kaio. Po ai le pule, po ai le mana, po ai foi le ingoa. Le ngana whamarolo I ngai pipili. O na whamaile o Peteru. A kako whai kauna le, sua I whalau tuspaia ngai le, ngaluenga ngai wha. Banga, I kako wawa ai ai. Hallelujah. Maka ukia le mele tupu I la waria. Awa e mara malama ia Peteru. O pe kelu o kanga ka mai ka ika. O le kanga ka le loa ta ofi. Pe ia le mele ngala ko ia uka I kisi ia Yesu Keriso. A fa me ka malo la ngai fola pelu aki perkadi ngole seri. Ale fa mai le tuspaia. Fa mai ngave Peteru ma Ioane ave fal pui. Ai o ngu ele se kala pequeno uma faia. O le ara se mea tāua mo kākou, mea tāua mo oe mau, I le tāolanga ma le tāsavalinga, ina ia manu malo tangata mo le tua. Kaunga kākou I loa, ka ofi o kākou ngu kukulou. A whamai le whai upo e valu. Whamai, ona whai atu leo Peteru ia te ila tou. Ua tumu o ia I le nganga pa ia. Mea mua, au e ke whaia se kala, ai lo ia ke oe le nganga pa ia. La ngā e whaia se kala, ai lo ia ke oe le nganga pa ia. E ke kamo whai kala e le whakau I makala e whaika e ngaka. O mai ngā ave kama ia loka, ai ngu pekelu, a whamai ngā luaku loa le nganga pa ia whakumu pekelu, kua kaukala pekelu. A kako woga ko ke kalai. Ia I loa ngai a ke oe ngai whatumuina oe le nganga pa ia. La ngā rama ka maka mai ka ngaka ia ke oe. Ia tātou. O le mea la, o kele usi ka ngaka. O kele ka ngaka ele fifia ia oe pia whapenga ofa manueina oe le atua, po ngā wei whaunga le atua ia te oe, po ngā wei se kofirunga ia ke oe. O kele usi ka ngaka ele fifia ia oe.
I lo oronga whakeusiango. Me. Kele yo kānga ele whiwhianga o ngofo ianesa. Kele yo kānga ngale whiwhianga o whiwhiau. Kele yo kānga ngā māsalo salo wha mai po au sao kānga le kau ngofo ianesa pe sao le mele wa whae ele ko whiwhiau ia kia. Anga ngungu lava. Whai au kou ia ko e pe hao. Langa lau kei loanga au mani wala wingo le kua hao. O le mea ngā, po le āta kai whai mai a kiau ngā vai kaimi. O ke le popole la vai ai. Aisia, langa lengo whakarikali re ngā ngore kue whakumu au. Langa kia ua whai aku saungi au kala, langa au kala ma mawha. O au ka sau mele a inga i whaikai go fie. O mai i sei o mai au e ngofo le a inga lungu o lai e kāka. E le anga nguku. Lenga la unga i ala poskoro le aso nke ngai. Fiu ka ngai kau ai maa mai a kiau. Fiu ka ngai kau ai mai kau ai a kiau. Ngo whainga le mea ka vika, velo ako e saulo, ngā le alo a ka vika kū le go, ke le kaunko e sei mai koe velo ko iai le ai. Kau ai mai a ngā lau alo lama. E la alo ka alo whape e la velo ka ngi. Kau ai mai, iau alo au iau, ngā ngā whai ane, se le kau ngā waruaku. Whamai na whaatumuina Peteru i le anganga pa ia. Ele i whaatumu Peteru i le rupuanga kao, po ongi sa pasui, po ongi mea ai. Le i whamai na tumu le anganga o Peteru i le anganga pa ia. Hallelujah. O ngā whamai le whai upo e su maltoru. Me memor ka ngā kaua kumu le anganga pa ia. Mai o vai la tau le whamalos o Peteru mai one. Ma ua i loa o tangata. E le ia o awa ina i la ua ma vale lea. Ua la tau ofo ai. Ua la tau i loa foi o i la ua sa la tau whaatasi ma Yesu Keriso. Mai ma vai lau fai up lau tusi upu ma au varie pule le malu mai na vai aku ia pe kelu mai nga mai sole o kanga ke yo kanga vale rea fai lo ia ke o ka ole ngai a fa pe nga wa fa lo ina e ke le ko valea ona wa ia o le fa unga le tua ona wa ia te o le poto le tua e ke fa lua ia ila po ai la va ka fa mai o ka valea o ka le ia onga fa ia ia ke le ia onga le moso decree le al mele ia ke o le la pi ai o le la pi ai Hamai le vai e tutanga mai vai e kunga o ofo kanaka ofo mana kanaka umai nga e o nga vai e kunga kamai e le a onga ama ka kia me e fa kamai aisia langa lo fa kumuinga ila ua ile nganga pa ia o le tua haleluya ke o mengo vai e nga fi so le o sau fa le lele o ngre ku ke sau I ke o sau fa mai ne la ke mai sau fa sau fa okay o sau fa le lele me le ngasoli a sa foi o vai e ku ngasole le maka o kia le mu vale nga pa ia mu vale nga pa ia le alu le nga pa ia nga fi sau sa fo sa sunga la apostolo ko la nga ai sa sunga la apostolo nga vi la vale nga fai ai palasi le nganga le tua, le gloria le tua. O menga kolosia me ka ngisi uma fa finge. Follow mo finge ka ngisi aisa. La orga ka le kumule nganga pa I o le tua. O le levo nga le manga o le kua ka ko ke o iai. Ia kumu ka ko le nganga pa I o le tua. Po fela va me ka ko ke o iai. Pe ke la ko ku ia fa marka ka o evalea. Fai la va nga le tua aisa. La nga fa kumuinga o le nganga pa I o le tua. Hallelujah. Oh, mashika pakatelele. Eva me ola como I foka ngaka fa mai fa mai punga suma fa mai ua I lo atu fo I la tou le tama lo le nga fa ma lo e la Peteru mai ane fa mai o mo kale mau kali la ka mai
Wale loa kama ia le vaanga ia se me la fai. O nga vai e kunga. O le ku mer ka malo nga pipidi. Te lo fa mai le tua ia te fa mai ka le sia. O la fa maka maka o fa mai ko haka inga fa mai o le valea o e sui loku e sau sau e le o. O be nga fa mai maka inga mai we poko e valea. O fa ko valea mo. O le o poko. Pouco é valer, vai ganhar se o valer mo ale o pouco. Ma família tu faz logo que acabou. O fato muina lonta to ile nga pa io le tu. Ku sala va pele mo sa skusi sa UEWVV anga ia ke OLP e le tu. Anga we tu we fa loinga. Vai a mika ia onga mika ia vai mere vai mika so. Kauko. Ia vai a pipi vidi amu ia tutala. Vai a sa kamalo lunga i. Ka kalo kamalo fa sole. Asia, lango ka karo tumu langa pa io le tua. O tumu langa pa io le tua. Por ara vai me ka vai fa ka va me ka ia pipi vidiam. Kai mi na me ka kala ko i ka kala ko inga rua ko mana le tua pa u ka nga. Lenga le la fa le tua ia pipi. Hallelujah. Shika papa. Mai le tua vidiam. Ke leo ka e ka ye fo ngal fai oi. A família tu le nga pa io le tu família o sifi oi lunga le tu le si level. Mai lo si oi lunga le tu. Mai nga kai mi nga si oi pepe lo si oi le tu. Mai tu família tu mai lo si nga oi lunga. Mai le tele fai o tangata ia tu o le kele fo ngal si oi le ku ia ki oi. Mai lo le tu vida família la fai me matautia. Mai si ia ku me ia fai. Me nga fai lo kama. Mai nga ia ki oi fa unga le lunga lo kama. Hallelujah, yes Lord. Te talo le tua. Ia vidi yamu le tua tama. Ia whaluaina, whatoluina. Le tumu le nganga pa ia le tua, ia te ia le tua tama. Hallelujah. Me oleo kamai ole. Pe te ruma iane. Koe ole a uso le au kerisiano. O ka makala yeri me na tupu. Te lo ele si mea o ngā lava mo tātou. Au mai ka ngā ka fo ngai a tātou, tau mai nisi mea e kau ke lewe kaui i a kākou. Ma whaire i a uako ke o mai makou lapis. E le o oe se ao lapis. E le o ao se ao lapis. O mai ngā aku pe teru mai yoane. E o aku wha makala aku le mea lenga kupu. Ai whaile whongo ka kaloa al vaenga. Mai wa whaile whongo te talo. O le aku ka mumu pe telu pe ko mumu yoange le whai whalo ka inga whora ua e le ese la me se senga whaia. Mai le aku le vaenga ko mumu. Ma o aku le vaenga nga whamatala o ki tangata. O na whaile o le lato whongo te talo. O mai nga whaile o le lako whongo kalo. O nga whamaile le whai upunga e kau sulmarkas. Whamai e whai aku le lako whongo kalo. E lulu. E whai aku le whonga kalo. E lulu mea nga whai le whonga kalo. O mai o lulu. O nga koe whatumu ina leo la kau e la nganga pa ia. O nga maua e leo la kau. Le whamaongi ma le loko kele ma le loko ngosai. E o i ka lai. E whamai le atua le tai au le whamai. Nga whaile whonga kalo lulu inga. Whamai ma nao le atua. E lulu ina oe. Wō ka kau le kaimi. E lulu ai oe le atua. La ngā le lulu inga oe le atua. O ngā rawe pipi lo lo wako ika. Ma lo ko mumu. Ma lo le whamaongi. Mea ngā whamai benga lulu inga me nga whaile whonga kalo. Aisia, ma nao le atua e lulu. E ko ulu ma ese. Ko ulu ma ese mea ia ma karakaka ngā whai kamaia. Ko ulu ma ese. Aia whakumuinga i la kau le ngā pa ia o le atua. E
E le mawhai o na tumu e le ngā paia. Pea ngā kumu lau loko i me patalama me leanga. E le mawhai o na tumu lau loko i le ngā paia o le tua. Pea whapea ngā kumu lau o e la pisi. O le kaeau ne manao le tua. E luluinga oe. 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 Inga ia koulu mai se la pisi. Ai wha kumu rea pa ia le tua ia te oe. Kai aole ngai. Hallelujah. Saule kue lulu ka kou. Inga ia ko ulu me ese mea ngai. Whakinga ia ki oe ma. Mga kia mō ngā lava. Langa ele me saunga whainga saule anga pa ia ia ki whakumu oe. Pea whape ngai whaul me i kongolo loko. Ngai whaule le whamangalo. Ngai whaule ko mumu. Whau maisi mau mea loko ika. Ma saule ole anga pa ia mga lulu oe. Inga ia ea, inga ia mamano loko. E saule o le anga pa ia. Saule anga pa ia whaakumu oe. E nga si ia kule o leo rima ma e ka kalo aku le kua. Ai whai wa venga le kua mea. Hallelujah. Luluina ele tua. Menga uma le anga luluinga. Koe whaakumu inga. O mai ua ma vai atu le lātou te talo. Ona lulu ina leo le mea na wha poto ai i lātou. Ua tumu fo i lātou uma i le nganga pa ia. Mua ngā kakalo. Longa lua o whakumuinga. O lulu inga, whakumuinga, ngā kau kakala e la ia. Hallelujah. Lua vai aso kaluai. Menga sau kalka mea. Lua vai aso kaluai nga mao i manesa i lungo le. Pasa vali lungo le maunga. Mea kufa. O whaila si leva makereo koe sava vati. Ai mese lava. Ia. Ona ele anga ukuli. Masa wawali le manesa. Le awana nga whaingo fie mo mua ia kia. Masa wawali nga kunga. Ka se whainga kau lawa ia kia. O kuri. Ma ole ilunga kau le ia piko lunga. Wale wanga o nesa ilunga. Ala whakalikali mea nesa ia. Ma koe mai lalo. O whanau kunga. E si ia kore whainga kā le alu i lalo. Ado lea i runga. Pea whapea ngai whale kongulo kuri. Alu lai o, ne tau ala kua lai o le ewa pe o. Luas fulmi huke le whakali mai nesa ka wale. Ka ua aku iai. O la ku whapea nesa. Ke le i o le whavenga le kua. Le mea le whaalinga. Ngā mai e le kua ia kia au. Kai mire osa wari ai. O mai le tua e te awha mai. O kuli vai, kulo. E representinga lo olanga kakalo. Whamaino le tu e whamai. A whainga le koanga o e kakalo. A le leila o kakalo. A whale kongo au kuri. E whainga kānga e ho ilunga le mele manga o re kue kia riai. Pea whapea e ke le o kakalo. O kai la mai lalo, whainga kāia lo walu lalo. A wha mai lea tua, mai ki lea tua mai. E whaingo fie lo walu i lunga. A e sau i lalo. E whainga kāia i o pea whale kongo o kuri. Wha mai lea tua e da wha mai. E whainga kāia i ka ngaka i a wha kou mai lalo. E a wha pe palalasi mai lalo man whaalo tanga lea tua. Kua ho lea ko i lalo. A wha pe o ngai le lei o kuri. E ma whainga e kaho fio fia. Le sauar ki Apollo i lo wolanga ma lo a inga. Wha mai lea tua i a tia wha mai. Wo ka kou le taimi, e mana o mi hai, e a inga, e koe fo i le mea ngā amaka mai ai, o le kokukuli maka kalo i le kua. Langa ei kami sa wai fi kam whainga i aki oe, a saura fi kam whainga i aki oe, a e leo le lei o kokuli i leo ka kalo.
Saul ki Apollo whakawale o ilalo. A whape Saul ti Apollo, si iu lewa me kumai a ngau whakumuinga o le nganga pa ia, la nganga kakalo pa ia vaenga lea. E ke alu ilalo, e ke loko maua lalo. Aisea, tanga la sila mai le atua ia te oi. Ina ua confirm le mao I wedding konge. Ese le whainga. Whainga ia maua. O le mea renga whainga ia maua. O ngā lema ke ngofo ngai Brisbane. Le mata ngō fie ma le kele o mea ma mea umalawa. Ma ngai o fim park fo ngai e koukous. Ai whamai le kua koe o weri konge. E o le mea rengi fim park. E o le mea e whawa mai e kunga lunga sua e kunga whainga whunga kaua whale ma mea rent lei. O I taitai mo I nei. Kai whase au mo kupu I le rent au whale kai kolu poku moe kasi pa frum kulau. O whape o kasi kunga kao ngai mea. Ale na mau aku ma mea o le maa ngai leo langa. Maa ngai mea ia mawai kele a ka kupe. Alau whainga renga lawa kari o kele a ka kupe. Ai whamai le kua koe fo I wedding konge. Pau la wale mea ngā mawhaia ngā mele. Kakalo. O ngā au vai whanakanga. Kere koe fia fo. Ai ua whaatumuina le ngā paia. Le wa mwhaia I o ngā maile mālosi rea. Ma ke koe o ai. Ma ke o ai e koe lulu e rinkonge. Ma ke koe o ai e koe lulu taita le mea le ngā mako amaka mai ai. O ngā la foi mga o le ngā paia. E le ngā o Brisbane. E mga foi le ngā paia I whaatumuinga, ka ngā ka loa haat, ka ngā ka taita, ka ka nai le mea ngā mako amaka mai ai. Mea la rea o whai aku whonga le lafa maumua o le conference of ki ngā Samoa yo. O koko whai kai. Ngā le whai maoma ue lulu mako vai. Ina ia whaatumuinga le ngā paia. I ore kai mi mea koe o mai e koe whairiska conference. Ua pāua le mea. Aisea, mea lava ia. Whamai le kuspa ia whamai na tatalo, Peteru, mai Ioane, mai lātou ia na ia kai mirea. Luluina le mea ngai ai. Whatumuina I lātou le nganga paia. O a koe kau kakala. Kau kakala koe le kau kakala mane mana o le atua. Hallelujah. Tātou tūlai. Shika papa. Ora papa papa. Hallelujah. Sorry, ruta o lulu o keu. O te lolo ngā lue le ngā paia le tae ale nei. Shikara papa papa papa. Ora papa papa shikara. Te lolo mana o le tua le ngā paia lulu o le tae ale nei. Wani mea ngai. Kia moinga la varkai aunge mana o le tua lulu o e. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, Lord. Kuela lo, kuela lo. Shikara papa. La usuka ko peselea. Te manao ia tua te tanga whaatanga le nganga pa i o le tua. E lulu o e le tae au le nei. Hallelujah. Whaile nganga pa ia. Wani mea lo loto, wala mawharingai kai ao, wani mea tono lo loto, wani mea le tua ngi la pisio lo kawai mea tangata I a te au, te manao le tua le nei tae te tanga lulu. Whaatanga le nganga pai e lulu ina ia mawhaia le nganga pai ante whaatumuina. La ngā le whaatumuina le nganga pai, whamai koe maiski a mongi kele, koe ngofo le mea ngā. Ale tae ao le nei, o le ausus kako pese,
Au te manao na voa ia. Si atu wa ao le nei tai ao. Mai whai atu anganga pa ia. Lulua wani mea. Ele te tau ona ia tonu ia tau le tai ao le nei. Whamole mole ia lulu ina. Ia ko ulu mai nalo. A ia mawhai ona whatanga ina lo anganga. E tu e whatumuina au le nei tai ao. Hallelujah, Jesus. Mea uma te tele le longolo le sami o tele fefe tau tai o elo atua le le tua te whatumoi. Whatumoi le nganga paia. Hallelujah. La ngai whaitau tusi ngai whawa mai na tumu pe teru. Mai ana na tali atu leo pe teru. Mai koe whaile whong kalo. Koe whakumuinga fo. E manao mia whape. Manao mia le whatumuina le nganga paia. Ia so uma mataimi umalawa o tātou o langa. Ina ia mawhai ai o na tātou tali atu. Mea le whili. Hallelujah. Le nei la tai ao, ai manao te whatumuina o e le nganga paia. Loa wanoa le nei te sau ai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Oh, rabababababababa. Kalue pea. Tatalo. Tatalo ile ngangana e ese kumbadara shika madara sakadara godoro shiba dara shiki kada kambadri anda dara sokodro siki kambadara shakadri anda dara sokodro shikika ki kambadri anda dara sokodro shikadara kadara sakadara shiba dara shikadara doro kumbadara kadri anda kadara sakadara shikadara shikadara shiba dara dara kodro shigoda famaile tua ua o faia oi. Ua au faia oi e whātu sa maau. Ua au faia oi e whātu sa maau. Ua au faia oi e whātu sa maau. I le tae au nei. O loo wala au le tamā. O loo wala au le tamā. O loo wala au le tamā ia te oe. O loo wala au. O lo fetalai mai tamā. Lo wafine. Lo watalie. Ua au fausia oe. Ua au faia oe. E te tusa maau. E te le tatau nai savali.
E le tatau nai savali i le pauli uli. E le toi tatau nai savali i le defeat. What's a defeat? Toi lalo. Ai no whaia oe. E whatusa oe mau. E te savali mai tū i lo umanu malo. E te savali mai tū e te pule. Ua manao lea tua e toi li lingi mai lana ngangapa ia ia te oe. A wai manao lea tua e te savali i le pule. E te savali mai tū i le manu malo. Thank you, God. Kudarashika, darashika, darashika. Lausu tato pese lea ia vi ia lea tua. Ona li lingi mai la i o lea ngangapa ia lea tua. Lea tua, mai lo anganga, via lo na sua paparia, sua paparia, ia via. Ole atafe atu I. E o atu tuai o. E o atu I fafo. Sa o tua le pito ai tua. But you know what? I felt it. No langona le baina tafe atu. Hallelujah. Hallelujah. E mai le tua lo loso. You know what? Mai le vai. Te lova enga tinaya nai tua. Na wa ai wale malolo vai wa pisi pisi o vai. E mai le tua fa pisi pisi. Fa busy, you know, my let yo ile taimi tato te tutu ai. Wale to ye se taimi tato te ngungu ai. Wale to ye se taimi tato te fifile mu ai. Hallelujah! Praise the Lord, kosete kere mama masataya. Ayo saule taya. Emile Ezekiel tolu fitu. O hivi mamano. Hallelujah! Ole ita, ole hivi mano, ole fama walunga, ole hivi mano, e mana ole tue abatule vai, e kilingi tato, na e fa pisi lea, e o tue leola, ole manoni ole ola, e o tue leola, hallelujah, ele ngatai, ayo e fapoyo, praise the Lord, ole alawa le hivi, le alawa le mena e mano. So sala fo ia tia. Ole saya ole nei motato. This is our time. This is our morning. Ole asa ole nei mo oe ma. Ole fefe, no fefe te sawi lunga I. My let's go. You gotta get up there, Maureen. Get up there, Maureen. Ta ole tia Apollo, watoilalo. Soli ovai. Hallelujah. Le ale hivi, le ale mene manolo wolanga. I don't know. Afa yole mai. Saya ole ne. Ono wo yaile nganga pa ia mai. Pa mai no fa ya tule tuele au nalo. Wo yailo nganga pa ia mai. Mai no so ola hivi. Hallelujah. Lo yaile nganga pa ia le mene. It's a fa fo itato. Praise the Lord. Ia via.
Mai Maureen, mai Ivi, mamango. Ai fai tau le tusi ngā mai ngā profeta atu leo Esikelu. Ai lulu po ngā Ivi. Po ngolo. Ai sea, ona le mamalu ma le mana o le nganga pa ia. Hallelujah. Hallelujah. Le uso lea e talange o fale. Oi no suafa. Sume. Hallelujah. Oh. Shikara Baba. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Pali. Pamailenga nga pa iyo na walulu uma esele tua mea na nga mamafailo loto. Pamaiwa upu na faifai e tua itangata i anti oe. Pamailea tua walulu ina ia le tai au le nei. O fatumuina oe lo na nga pa iyo. O na pamailea tua e te leo mea lofana i anti oe. Awa sauleti a polo wa poloka uma mea wa ona o maftianga o loto. Hallelujah. Au le tai au le nei. O mai le tua le au fasa o loto i anti oe. O le au fatu muina oe le mana o le nganga paia. E a mata mai le ulu e oi o lofi vai. Fa mai le tua, fa mai e le koe fai o e tangata. Fa mai a fa mai tangata i anti oe. Hallelujah. Hallelujah. Fa mai le tusi na nga kako fai kawinga. Fa mai na ofo tangata i nei o le malu malu. Ono le popoto o Ioane ma Peteru. Fa mai le atua i ante au. O le a fatu muina o e ilo na poto. O le a e tautala ila na upu ilo na poto. Hallelujah. O ramashika papa. E manuia me te faia papali. Fa manuia le tua i o ao. E manuia oe manuia lau ainga. O na whamai le tua o le amatanga fau le tai au le nei. O fatu muina oe le manuia. O ana manuia fale anganga lo tala noa mai le tuse Efeso. O mai le tua o leo o ko meki lava. O na ratu i ati oe le tai au le nei. Father, I pray te talo le tua mo papali. Hallelujah. Wa talia ina fale tanga pai. Hallelujah. Le tua te talo mo le uso ia papali i le tai au le nei. Ma tau te fetuina. Ni mea le tua le tia apolo lo sai tia i o ia le tai au le nei. I le suafa manu malo Yesu. Ua fatu muina le uso. I lau mamalu ma lau anga le lei. Ona le suafa Yesu. Amen. E whamanuia le tua. O te fia tatalo mo fofonga ma lewo i le tama. Pe mawhaina susu mai i le tama. Praise you, Lord. Thank you, God. Ua fofonga le atua i au tatalo. O le aso fia. O le aso na whaia le atua. Tama susu mai. Tama, whamai le atua. Whamai le atua, kūdara shika, dara shaba, dara shika, dara shika, dara shiba, dara. E teimi e te whapea. O e lava o e nofo e tua. E lava o e sauma i tua. Ale aso nei, whamai le atua. O lo whamanianga i ate oe. O le amai o i luma. O le asi o i lunga. A wā ua sila fia le atua lau loto. Ua loe le atua o oe o le tamā loto maualalo. O oe o se tamā anga malu. Whamai le atua, tusa lava pe ieinga i mea i lo o langa e ta ofia i oe nai sau i luma. But o te titilo i lau loto. E titilo tangata i fafo. E titilo tangata i mea le tutupu mai fafo. Ai whai mai le tua tamā ua lewa na ova ai mai a oe.
Ua leva no sila sila. I've been watching you. I've been looking down on you. Ai whamaile atua. Ua o maua ina se tamā. E loto maua lalo. Ole aso nei, ole asii ai oi. Lunga ele atua. Ole a whamanuia le atua ia oi. Malau a inga, malau whanau. Ole a tatala mai whamanianga le atua ia te oi. Awa o oi o se tamā e whamaoni. O oi o se tamā. O oi se tamā e tumu i le whatua tua. E iei mea na tutupu. Ua lulu ina ai lau whatua tua ia Yesu Keriso. Ua e iei foi taimi na e whesilingia ai le alofo le atua. Ai whamai le atua. E ui lava. Na e tū mau pēa ia te au. O le a sau lau whamanuianga ia i le tau a inga. O le aso fau le nei. Ua uma mea tuai. O le a mata mea fau ma whamanuianga ia o lua. Ma lua whanau, ma le whanau o lua whanau. Blessing, blessing, blessing. Favor, favor, favor. Open door, open door, open door in the name of Jesus. Mai tu tau ia te oi, mai la fa fo wina lo malosi. E pe yo le a eto. Mai la fa tuina o le tu le malosi fo. O le a e faia fo ini me matautia. O le a fa mata o le tu e lona mamalu. Hallelujah. O no lo mama o lo loto. O fa mai tu spaia mo ye lo to mama. O ala to te lo atu. Le tua. Tam le tua te talo mo la o nei. Ma tua nei shota ma nei ma shoti na nei. Ye le fa manuianga la o fio ia la ua. Ia manuia o la lima, ia manuia le la watu, ia o la nuia le la ulu fale, ma le la ulu fafo. Ia manuia me la te whaia le tua tama. Hallelujah, foa i le malosi. Ma tau te whetu ina aini mai mani mea whalawe lawe i la te la ua. Au le tai au le nei ua whafo wina i la ua pe o le aeto. O le ala whaia mea ma tau tia mo o e tama. Hallelujah, hallelujah. Mo i la tau o lolu manei. Hallelujah. O la tātou te talo. O makakele pe sika tokoko. Ruma seke papa si te. Rubo soko korama seke yanagateka. Kukaramo pohwa se ti. Robo seke mananda de si papa. Famaile ngangole tua famai ina ua o tau sava vali mai. O tau mai mo tau loto wa ngā lala. O ngā lala o tau loto le mana o le nganga paia. O ngā lala o tau loto ina ia whao ngā ina o tau le mamalu o le tua. O na whamaile o le tua whamai e ese le levo le la whao ngā ina i o kou. Hallelujah. La whao ngā ina o kou i o ua mei o kou le levo le o le whao unga. O la kou o ilunga le mamalu o le tua. Hallelujah. Vausalo i ele mamalu le tua i aulunga. Whamai le tua le tai aule nei vausa. Au e koe vai kua au e ke mawhawhau me o tua nai. Hallelujah. Whamai le tua lo i a te oe lau mamalu. Whamai le kua whamai ai tau tala. Wa alawa me ke kaukala i wa umana sau nie le tua. A ngelu e whatinga ina me uma. E o le conference le nga whea tu le tua i a toe. Wa uma o ka penga i le tua me uma. Au e te popole. Ngā rau savali la ma mai whai e ta maa. Whawhetai. Aisia. Nga wenunga ia ki o le mamalu le tua. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Ta mau te talo mo shauti nā nei. I longa nā se ngase le tua i ona pōna iwi. Ta mā. Hallelujah. Na perofeta Ezekielu. Ai ngongolo pōna iwi. Whamai whare tuspaia whamai e whalongo pōna iwi la upu. Mātou te talo le tāo le nei mo le mātou tina nei. Ie whamalolo ia te ia le tua le ta mā. Whamalolo ia na pōna iwi le tai aore nei te mā. I le suafa Yesu Keriso. I le suafa Yesu Keriso. I le suafa Yesu Keriso. Tina e tere ni mea matau tio la e whaia.
Oh, Mashika Papa. I went to Venezuela. I went to my phone and I retire my Malo from Venezuela. I'm going to tell you, Tina, it's you, the man of the portal. Hallelujah, man. I found I know ele tua. E veo matina ele laura iki e kua. Hallelujah, Jesus. Oh, masaka papa. Mato fetu ina le toto mawalunga le swafa Yesu. Ele isa pule ya ruta. Hallelujah, le swafa Yesu. Mato fekua yo e kelwese. Hallelujah, le swafa malumalo Yesu. We malolo. We malolo le toto mawalunga. Ono Yesu Keriso. Hallelujah. Yes, Lord. Talamoshoti nanei. Amashika papa. Fatumuino iele manalo nga paia. Fatumuino iele manalo nga paia. Yes, abe wina le tua. Ya me alo follow to tolu ya te iele tai out nei. Babe, can you pull your hand over your stomach? Hallelujah, Lord. Tala le tua. Just talo le tai out nei. If I pay on yes, abe wina le tua. Sabe wina me alo fale tu alo tonu ya te yele tai au nei. Fatu muina o ia fatu muina tina nei. Hallelujah. Hallelujah tina ke lo e família tua. Se la varga nga kingale yo. O sila fia le tua lo loto. Mai tira tua ya te mai fai lo ya te o fa mai o e pe le loto ta vita. Mai le tua tu spai fa mai o mau le tangata lo nau mai le loto la talanga na fai ata vita e fa mai le nganga le tua le tai ne fai lo ia ti oe o si la fia le tua lo loto ona fa mai le tua tina o mai ona esa vali i ona manuia o la manuia oe manuia lo ainga manuia le whanau malau whanau. Hallelujah. Hallelujah. Mai awe te popole se mea. Oh, lo umana sauni ele tua mea mo oe. Hallelujah, Jesus. Famanuia les. Tu fafine nei le tua tama. Hallelujah. Oh, mashika papa. Kama makanga kushia pese. Hallelujah. Tu shia pese. Tai mele tino mafuta i mele tua vato le tua ia te oi pese fou. Hallelujah. Ona mana ole tua kanga kusi pese nga. Ola pe pese ai le lalolangi atoa. Lok Samoa i au pese. Au pese i e te tupu mai. Ona lo to tuli mana maftanga male tua. Hallelujah. Oh, famele le tua la vato ia te oi le poto. Mana ata mai kusi ai mea ia. Sauni le tua mo oi. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, Lord Jesus. Oh, shama mama. Famanuia ya le waina le tuatama. Oh, mashi papa. Oh, there's so much power in the finger le tidale. Que mashi papa. Oh, Jesus. Power, Lord. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Max. O vai merkaya ngai nga o yar kamale nga kuwa kuya mas tamale na. Dina na o mai lumo le wala au. Hallelujah. O oversee dia. Hallelujah. O le ale mea wanga o e ke saunu menga ia o feisi kama. Pe ia wa kango faise conference kama. Koe whaolola tama. Hallelujah. Max. Hallelujah. O le a whaonga ina o e le tua. E whailo lau conference ka maloloa. E alu wakulu e ki kalangoa e ki laungai. Hallelujah. Ona e reo vaile tua le tangata poto ma le tangata la ngaru le Bible College ke le whakula e le anga le Bible College le ai. Ai lo sila le tua le loto. O Ioane ma Peteru a le kolu a kausanga nga mafuka i ma Yesu Keriso. A le ke le i o le mamalula i re yongi haonga pukuspaia.
O le mea foi ngā leo i oi Max, o koe whatuina mai le toi mai. E le tusi ngā leo pu whapeltani ngā sau isa i ho mai. God is raising up his remnant. La kou kaku so kangaka i o whapiko ho mai. E kanga o amatana whatutu mai le atua tangata. E le masalo salo ais kangaka o le whapea. O le mea ngā leo i oi Max, e kai mingai. O vai mai le atua i ati oe. O whaamakanga kangole koe whakukua i lungo kangaka. E ke le koe kura se skai fonga le koe ku fonga ngalo so ke ngau le mana le tu mare nga paia ore a makanga e ku e ke lau ina le upu le tu hallelujah ono lo loto malo loto e mama hallelujah Jesus Father ki ka talo le taia ole nei ya Max get ready hallelujah ke le yo le mela fonga inga yo le ku hallelujah thank you Lord Jesus talo ye famanuia ya Max molo na olanga ma ana ma le whanau hallelujah sa vavali la to yo wala mo manuia ona le swafa Yesu amen all right ke lora faz conference kama atina la ngasiri ko le makau kio kama ako makole ulu apola pare eva kwa ngale ngosko ngomuri pola mas ko filau e mas ko ngomos na fai ko ko conference ana ka kalo mai ko o moko le la fai ko fai ma ko conference kama es e te wario fai mo mai brin kongi ya pipi shumaya la shungal fa ma ko lo ngalu ngali Ese si me o fina ngalo yai. Pale ese si me o ia tas.